Bakunzi ba Excellence TV twongeye kubasuhuza. Uyu ni wa mwanya wahariwe amakuru mu Kinyarwanda nk'uko bisanzwe njyewe yabagezaho n'Imaniragaba Joseph. Duhere ku makuru y'ibivugwa hano iwacu mu Rwanda. Perezida Kagame yitabira inama ya EAC yiga ku kibazo cy'umutekano muke muri DRC. Nyakubahwa Perezida Paul Kagame yitabira inama y'umuryango w'ibihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba yiga ku bibazo by'umutekano muke muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni inama yateranye kuri uyu wa kabiri i Nairobi muri Kenya, yitabiriwe n'abakuru b'ibihugu barimo William Ruto wa Kenya, Evariste Ndayishimiye w'u Burundi, Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Salva Kiir wa Sudani y'Epfo. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yari ihagarariwe na Minisitiri w'Intebe akaba na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Sama Lukonde. Abakuru b'ibihugu bahuye nyuma y'iminsi mike mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane abakuru b'ibihugu bahuye nyuma y'iminsi mike mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane mu mujyi wa Goma habaye imyigaragambyo karundura yo kwamagana ingabo za EAC zoherejwe muri iki gihugu kubungabunga amahoro. Iyi myigaragambyo yaguyemo abasivili barenga 40 aho bivugwa ko bishwe n'ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barashinja izi ngabo kuba ntacyo zakoze ngo zirwanye imitwe y'iterabwoba ikorera mu burasirazuba bw'iki gihugu nubwo atari bwo butumwa zahawe. Izi ngabo zagera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, leta ya Kongo ihora mu ndirimbo y'uko zifite inshingano zo kurwanya ishingiye ku masezerano yashyizweho n'umukono ku ya 8 Nzeri 2022. Kuva izi ngabo zagera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, leta ya Kongo ihora mu ndirimbo y'uko zifite inshingano zo kurwana ishingiye ku masezerano yashyizweho umukono ku ya 8 Nzeri 2022. Muri aya masezerano bigaragara ko izi ngabo zifite intego enye zirimo yo gutegurira hamwe ingabo za leta FARDC ibikorwa bigamije gutsinsura imitwe yitwaje intwaro mu burasirazuba bwa RDC. Muri aya masezerano bigaragara ko izi ngabo zifite intego enye zirimo yo gutegurira hamwe n'ingabo za leta ya Kongo ibikorwa bigamije gutsinsura imitwe yitwaje intwaro mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Dukomereze ku makuru n'ubundi yo mu Rwanda. Nyakubahwa Perezida Paul Kagame yagiranye ibiganiro na Nana Akufo-Addo wa Ghana na Maada Bio wa Sierra Leone. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagiranye ibiganiro na mugenzi we wa Ghana Nana Akufo-Addo ndetse na Julius Maada Bio wa Sierra Leone. Ibi biganiro byabaye kuri uyu wa kabiri tariki ya 5 Nzeri 2023 i Nairobi, aho Perezida Kagame n'abakuru b'ibihugu bitabiriye inama yiga ku mihindagurikire y'ibihe. Ibiganiro bya Nyakubahwa Perezida Paul Kagame na Perezida Nana Akufo-Addo byibanze kurebera hamwe ibibazo bitandukanye byugarije umugabane wa Afurika ndetse n'uburyo bwo kurushaho gushimangira umubano w'ibihugu byombi. Mu nzego z'ubufatanye zaganiriweho harimo n'izijyanye na gahunda yo gutangira gukora inkingo. Ibiganiro bijyanye no gukora inkingo bibaye mu gihe u Rwanda rufite gahunda yo gutangira gukora inkingo zirimo za COVID-19, iza malaria n'iz'imiti muri Afurika, ndetse muri Werurwe rwakiriye kontineri 6 zizwi nka biocontainers zijemo imashini n'ibindi bikoresho. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri nibwo Nyakubahwa Perezida Paul Kagame yageze i Nairobi mu nama yiga ku buryo
bwo kwifashisha ingufu zitangije ibidukikije no gushaka ibisubizo by'ibibazo byugarije Afurika n'isi muri rusange, yateguwe na guverinoma ya Kenya ku bufatanye n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Uretse Perezida Paul Kagame, iyi nama yitabiriwe n'abandi bakuru b'ibihugu barimo Perezida wa Kenya William Ruto, wa Sudani y'Epfo Salva Kiir ndetse na Azali Assoumani wa Komore. Yanitabiriwe kandi n'abandi banyacyubahiro batandukanye barimo umuyobozi wa Komisiyo ya Afurika yunze ubumwe Musa Faki Mahamat n'umunyamabanga mukuru wa Commonwealth Patricia Scotland. Bakunzi ba Essence TV, dusubikiye ahangaha amakuru yacu uyu munsi, nakagaruka. Ciao ciao.